Del of wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De oare wrâld. Op it uterste puntsje fan Skiermûntseach leit in gebiet dêr't hast nea ien komt. Guon minsken witte fan it bestean net iens ôf. En miskien is dat mar goed ek. Ferhalen geane der dat bisten weirekke binne. En se kamen nea werom. En it waait der ek alderheislikste hurd. Wat waait der in nuvere noardewyn hjoed. Omke Willem stiet yn syn tún nei de loft te stoarjen. It liket op in yslike stoarmwyn fan jierren en jierren ferlyn. Seit er by himsels. Ja, dy wyn ken ik. Dy ropt my. Ik moat nei it strân, nei myn boatsje. Ja, te farren. Hy praat súntsjes foar him út, wylst er fuortrint. Ik moat nei myn boatsje, te farren. De wyn ropt. Samar de tún út en fierder. Willem! Willem! Dat is moai gedoet. Willem! Willem! Willem, der moat no boadskippen komme fan jûn. Joe, Willem! En do soest de houtsjes hakke en do soest de ierappels skile. Willem! Willem! Mar omke Willem heart neat. En hy rint fierder en fierder fuort. Willem, wêr bisto, jonge? Willem. Syn bûgeltsje leit op it strân te wachtsjen. Sjochst wol? De Willem ien. As efkes letter Bear Boeloe en Sipke ûnderweis binne nei Bear Boeloe syn omke, sjogge se ferheard op as se muoike Doet gûlend op 'e dyk treffe. Mar tante, wat is der mei jo? Wat is der bard? Wêrom moatte jo sa gûle? Freget Bear Boeloe skrokken. Muoike Doet hâldt lykwols net op mei gûlen. Want se is wat dreech te ferstean. Myn eigen Willem, hy is fuort. Fuort. Samar mei, samar mei de noardewyn. Mar moat ik, wat moat ik, wat moat ik no? Sipke en Bear Boeloe hawwe it lykwols wol meikrigen. Omke Willem fuort? Mei de noarderwyn? Tante bedoelt de noarderzon. Ja, nee, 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 de noarderwyn. En sa is it. Dat liket mar mâl, net? De beide bisten sette dêrom de sokken deryn. Wy moatte him ynhelje. Hy kin net fier wêze. Kom op, Bear Boeloe, rinne! Jawis, Sipke, nei it strân. Dêr leit syn boat. Wat tinkst? Soene se wol op tiid wêze om omke Willem yn te heljen? Oh, oh. Oh. Moarn mar wer sjen. En foar hast lekker. Lekker sliepe.